Ka karanga a Ihaka i a Hakopa, ka manaaki i a ia, ka tohutohu ki a ia, ā, ka mea ki a ia, Kaua koe e tango wahine o ngā tamāhine o Kanaana. Whakatika, haere ki Pāranārama, ki te whare o Pētuere, pāpā o tōu whaea, ka tango mai i reira i tētahi wahine mau o ngā tamāhine a Rāpana, tungāne o tōu whaea. A mā te Atua kaha rawa koe e manaaki, mana koe e mea kia hua, kia nui, kia meinga hoki he huihuinga iwi, mana, E homai ki a koe te manaaki o Aperahama ki a koutou tahi ko au uri kia riro ai i a koe te whenua e noho manene nei koe, i homai nei hoki e te Atua ki a Aperahama. Nā tonoa atu ana a Hākopa e Ihaka haere ana ia ki Pāranarama, ki a Rapana, ki te tama a Pētuere Hiriani. Ki te tungāne o Ripeka whai ao Hakopa rawa ko Eahou. A ka kite a Ahou kua manaaki a Ihaka i a Hakopa, kua tono hoki ia ia ki Paranārama ki te tiki wahine mana i reira, kua tohutohu hoki ki a ia. I a ia e manaaki ana i a ia kua mea, Kei tangohia e koe he wahine i ngā tamāhine o Kanaana. Ā, kua rongo a Hākopa ki tōna pāpā rāua ko tōna whaea, kua riro hoki ki Pāranārama, ā, ka kitea e ahau e kino ana ngā tamāhine o Kanaana ki te titiro a Ihaka, a tōna pāpā. Nā haere ana e ahau ki a Ihimaera, a tangohia ana mai e ia ki roto ki ana wahine a Maharata, te tamahine a Ihimaera, tama a Aperahama te tuahine o Nepaioto, he wahine mana. Nā, ka turia atu e Hakopa i Peerehepa, haere ana ki Harana, nā, ka pono atu ia ki tētahi wahi ka moe i reira. Kua toho ki te rā, nā ka tikina atu e ia tētahi o ngā kohatu o taua wahi, a meatia ana e ia he urunga mona, ka takoto ia i taua wahi ka moe. Nā moe iho ia ko tētahi arawhata e tū ana i runga i te whenua ko tona pito i tutuki ki te rangi. Nā ko ngā anahera a te Atua e piki ana e heke ana i runga i taua mea, Nā ko Ihowa e tū ana i runga atu i taua mea e mea ana, Ko Ihowa ahau, ko te Atua a Aperahama o tō pāpā, ko te Atua hoki o Ihaka, ko te whenua e takoto nā koe ka hoatu e ahau ki a koe ki ōu uri anō hoki. Ā, ka rite ōu uri ki te puehu o te oneone. Ka tohatoha atu koe ki te hauāuru, ki te rāwhiti, ki te raki, ki te tonga, ā, mā tōu uri hoki e manaakitia ai ngā hapū katoa o te whenua. Nā, kei a koe tēnei ahau ka tiaki ahau i a koe i ngā wāhi katoa e haere ai koe. Ka whakahoki mai anō ahau i a koe ki tēnei whenua, e kore hoki ahau e whakarere i a koe kia o te rā anō tāku i kī atu ai ki a koe. Nā ka oho ake a Hākopa i tana moe, ka mea, He pono kei tēnei wahi a Ihowā, kīhai ahau i mōhio. Nā ka wehi ia, ka mea, Anō te wehi o tēnei wahi, ehara tēnei i te mea kē atu i te whare O te Atua, a ko te kuwaha tenei ki te rangi. Na ka ara wawe a Hakopa i te ata, a ka mau ki te kohatu i waiho ra hei urenga mona, na ka ture ana e ia i pou, rengihia iho e ia he hinu ki runga. Na huaina iho e ia te ingoa o taua wahi ko Piteere, ko Rutu ia te ingoa o taua pa i mua. Nā ka pua ake tā Hākopa kupu taurangi ka mea ia, Ki te mea ka tātā mai ki ahau te Atua, ā, ka tiakina ahau e ia i tēnei ara e haere nei ahau, ā, ka homai e ia ki ahau he taro hei kai, me tētahi kākahu hei kākahu. Nā ka hoki mai ahau i runga i te rangimārie ki te whare o toku pāpā, nā ko Ihowa hei Atua ki ahau. Ā, ko tēnei kōhatu i whakatūria nei e ahau hei pou, Ka waiho hei whare mō te Atua, ā, ō ngā mea katoa e homai e koe ki ahau ka hoatu e ahau ki a koe ngā whakatekau. Nā, ka ture atu e Hakopa, ka haere ki te whenua o ngā tangata o te rawhiti. Nā, ka titiro atu ia, ka kite i tētahi poka i te parae. Nā, ko ētahi kāhue hipi e toru e takoto ana i te taha, i whakainumia hoki e rātou ngā kāhue ki te wai o taua poka, he nui hoki te kōhatu i te waha o te poka. I huihuia hoki ki reira ngā kāhue katoa. Whakataka Atu ana e rātou te kōhatu i te waha o te poka kia whakainumia ai i ngā hipi, nā ka whakahokia anō e rātou te kōhatu ki te waha o te poka ki tōna wāhi. Nā ka mea a Hākopa ki a rātou, E ōku tuakana, nō hea koutou? Ā, ka mea rātou, Nō Harana mātou. Nā ka mea ia ki a rātou, E mōhio ana ia nei koutou ki a Rapana, tama a Nahora, ka mea rātou e mōhio ana anō mātou, ā, ka mea ia ki a rātou e ora ana rānei ia, ka mea rātou e ora ana anō, ko Rahera anō tēnei ko tana tamahine te haere mai nei me ngā hipi. Nā ka mea ia, Nāna, he nui anō te rā, ehara tēnei i te wā hei huihuinga mai mō ngā kararehe, whakainumia ngā hipi, haere hoki ki te whāngai. Nā ka mea rātou e kore e taea e mātou kia huihuia mai rā, rānō ngā kāhui katoa, kia whakataka hoki e rātou te kōhatu i te waha o te poka, kātahi ka whakainu mātou i ngā hipi. I a ia anō e kōrero, kōrero ana ki a rātou, ka puta mai a Rahera me ngā hipi a tōna pāpā, ko ia hoki te kaiwhāngai. Ā, nō te kitenga o Hākopa i a Rahera tamahine a Rāpana, tungāne o tōna whaea, me ngā hipi hoki a Rāpana tungāne o tōna whaea. Nā ka haere a Hākopa, a whakataka atu ana e ia te kōhatu i te waha o te poka, ā, whakainumia ana e ia ngā hipi a Rāpana tungāne o tōna whaea. Nā ka kihi a Hākopa i a Rahera, a nui atu tōna reo ki te tangi. Nā ka whakaaturia e Hākopa ki a Rahera, ko ia te irāmutu o tōna pāpā. He tama hoki nā Ripeka, ā, ka rere ia ki te kōrero ki tōna pāpā. Nā i te taenga atu ki a Rapana o te rongo o Hakopa, tama a tona tuahine, ka rere ia ki te whakatau i a ia ka awhi i a ia ka kihi hoki i a ia, ā, kawea ana ki tona whare, ā, ka kōrerotia e ia ēnei mea katoa ki a Rapana. Nā ka mea a Rapana ki a ia, He pono ko toku wheua, Ko toku kikokiko koe a kotahi te marama i noho ai ia ki a ia. Nā ka mea a Rapana ki a Hakopa, Nō te mea ko taku iramutu koe, me mahi noa anō koe ki ahau, kōrero mai ki ahau me aha e utu mau? Na tokorua nga tamahine a Rapana, ko te ingoa o te tuakana ko Rea, ko te ingoa hoki o te taina ko Rahera. He papahewa nga kanohi o Rea, he mea ahuareka i a Rahera he ataua hoki ki te titiro atu. Na i aroha a Hakopa ki a Rahera, a ka mea ia, Kia whitu ngā tau e mahi ai ahau ki a koe mō Rahera, mō tau tamahine o muri. Nā, ka mea a Rapana, Engari te hoatu e ahau ki a koe. Kei hoatu ki te tangata kē e noho ki ahau. Nā, i whitu ngā tau i mahi ai a Hākopa mō Rāhera. Ā, he rangi torutoru noa ake te rite o ua tau ki tōna whakaaro i tōna aroha ki a ia. Nā, ka mea a Hākopa ki a Rāpana, Homai taku wahine, kua rite nei hoki oku rā kia haere ahau ki roto ki a ia. Nā, ka huihuia mai e Rāpana ngā tangata katoa o taua wāhi, ā, tukua ana e ia e Hākare. Ā, i te ahiahi ka mau ia ki a Rea. ki tana tamāhine, ā, kawea ana ia ki a ia, nā, ka haere ia ki roto ki a ia. Nā, i hoatu e Rāpana a Tiripa tana pononga wahine hei pononga mā Rea, mā tana tamāhine, ā, i te ata, nā, ko Rea ia, Ā, ka mea ia ki a Rapana, He aha tēnei mahi au ki ahau? Ehara ianei a Rāhera i taku i mahi ai ahau ki a koe, he aha rā koe i tinihanga ai ki ahau? Nā, ko te meatanga a Rapana, Ehara tēnei i te tikanga o tō mātou whenua kia hoatu te teina ki mua o te tuakana. Whakatuku kitea te wiki o tēnei, ā, ka hoatu anō hoki tērā e mātou ki a koe, mō te mahi e mahi ai koe ki ahau i ētahi atu tau e whitu, ā, pērā ana a Hākopa, whakatukutukitia ai ana e ia te wiki mō tēnei, ā, ka homai i a Rahera tana tamahine ki a ia hei wahine mana. I homai anō e Rāpana a Piriha tana pononga wahine ki a Rahera ki tana tamahine hei pononga mana. Nā, ka haere anō hoki ia ki roto ki a Rahera. I nui atu tōna aroha ki a Rahera i tōna ki a Rea. E whitu atu anō ngā tau i mahi ai ia ki a ia. Ā, ka kite a Ihowa e kinongia ana a Rea, ka whakatuwheratia e ia tōna kōpū e pākoko i a Rahera. Nā, ka hapū a Rea, ā, ka whānau he tama huaina ana e ia tōna ingoa ko Reupena. I mea hoki ia mō Ihowa hoki i titiro mai ki toku tangihanga. Nā te mea hoki ākuanei taku tahu aroha ai ki ahau. Nā ka hapū anō ia ā ka whānau he tama ā ka mea ia, I rongo hoki a Ihowa e kinongia ana ahau koia e hōmai ai hoki e ia tēnei ki ahau, nā huaina ana e ia tōna ingoa ko Himiona. Nā, ka hapū anō ia, ā, ka whānau he tama, ā, ka mea ia, Katahi anō taku tahu ka piri mai ki ahau, nō te mea hoki tā ka tokotoru a māua tama ka whānau. Nā reira i huaina ai e ia tōna ingoa ko Riwai. Nā, ka hapū anō ia, ā, ka whānau he tama, ā, ka mea ia, Katahi ahau ka whakamoemiti ki a Ihowa, koia i huaina ai e ia tōna ingoa ko Hura, ā, ka mutu tana whānau. Ā, nō te kitenga o Rahera kāhore i whānau tētahi tama mā rāua ko Hākopa, ka hae a Rahera ki tōna tuakana. Ā, ka mea ia ki a Hākopa, Kia whai tamariki ahau ki te kāhore ka mate ahau. Nā, ka mura ake te riri a Hākopa ki a Rahera, ka mea ia, Ko te Atua rānei ahau e kaipono atu nei i te hua mō tōu kōpū? Nā, ka mea tērā, Nā taku pononga wahine a Piriha, haere ki roto, ki a ia kia whānau ai ia ki runga ki ōku turi, nā, ka mana ka whai tamariki ai ahau. Nā, ka homai i a Piriha tana pononga wahine ki a ia hei wahine, ā, ka haere atu a Hākopa i roto ki a ia. Nā, ka hāpu a Piriha, ā, ka whānau tā rāua tama ko Hākopa. Nā, ka mea a Rahera, Kua whakarite te Atua i taku whakawākanga, kua ronga anō ki tōku reo. Kua homai hoki e ia tētahi tama ki ahau, nā reira i huaina ai ia tōna ingoa ko Rana. Nā ka hāpō anō a Piriha, te pononga wahine a Rahera, ā, ka whānau te rua o ā rāua tama ko Hākopa, nā ka mea a Rahera, Nui whakaharahara ngā nonoketanga i nonoke ai māua ko toku tuakana. Taea ana ia e ahau, nā huaina iho e ia tōna ingoa ko Napatare. I te kitenga o Rea ka mutu ia te whānau, ka tango ia i a Tiripa, I tana pongo nā ngā wahine, a hoatu ana e ia ki a Hākopa hei wahine. Nā ka whānau te tama, a Hākopa rāua ko Tiripa, a pononga a Rea. A ka mea a Rea, he waimarie, nā huaina ana e ia tōna ingoa ko Kara. Nā ka whānau te rua o ngā tama a Hākopa rāua ko Tiripa, a pononga a Rea. A ka mea a Rea, E hare ana ahau, ka kīia nei hoki ahau e ngā tamahine he mea hare, a huaina ana e ia tonu ingoa ko Ahera. Nā ka haere a Rūpene i ngā rā o te kotinga wīti, ā, ka kite ētahi manitareki i te koraha, ā, kawe ana ia ki a Rea, ki tōna whaea, ā, ka mea atu a Rāhera ki a Rea, Tēnā koa māku ētahi o ngā manitareki a tōu tama. Nā ko te meatanga a tērā ki a ia he mea nohinohi ianei tōu tangohanga i tāku tahu, ā me tango anō koe i ngā manitareki a taku tama? Ā, ka mea atu a Rāhera, Nā me takoto ia ki a koe i tēnei pō hei utu mō ngā manitareki a tōu tama. A i te ahiahi ka haere mai a Hākopa i te mara. Nā ka puta atu a Rea ki te whakatau i a ia, ka mea, Me haere mai koe ki ahau, kua ote hoki koe te hoko e ahau ki ngā manitareki a taku tama. Nā ka takoto ia ki a ia i taua pō. I whakarongo hoki te Atua ki a Rea, a ka hapū ia, a ka whānau te tokorima o ā rāua tama, ko Hākopa. Nā ka mea a Rea, Kua hōmai e te Atua toku utu, mōku e hoatu taku pononga ki tāku tahu, a huaina ana ia tonu ingoa ko Īhakara. Nā ka hapū anō a Rea, ā, ka whānau he tokoono o ā rāua tama ko Hākopa. Nā ka mea a Rea, He pai i te ākare e homai nei e te Atua ki ahau. Kātahi taku tahu ka noho ki ahau mō te whānautanga o ā māua tama tokoono, ā, huaina ana e ia tono ingoa ko Hepurona. A muri iho ka whānau he kōtiro, a huaina ana e ia tona ingoa ko Rina. A i mahara te Atua ki a Rahera, i whakarongo hoki te Atua ki a ia, a whakatūwheratia ana e ia tona kōpū. Na ka hāpū ia, a ka whānau he tama. A ka mea ia, Kua whakamutua e te Atua toku tawainga. Na huaina ana e ia tona ingoa ko Hohepa, a ka mea, Ka tapiritia mai e Ihowa tetahi atu tama māku. Na ka whanau ra a Hohepa i a Rahera, ka mea a Hakopa ki a Rapana, Tukua ahau kia haere ai ahau ki toku ake wahi, ki toku whenua. Homai āku wāhine me āku tamariki i mahi ai ahau ki a koe, ā, ka haere ahau e mōhio ana hoki koe ki taku mahi i mahi ai ahau ki a koe. Nā ka mea a Rāpana ki a ia ki te mea e manakohia ana ahau e koe e noho. Kua ki te hoki ahau nōu i manaakitia ai ahau e Ihowa, i mea anō ia whakaritea ki ahau te utu mau ā ka hoatu e ahau Ā, ka mea ia ki a ia, E mōhio ana koe ki taku mahinga ki a koe, ki ō kararehe hoki i ahau tō rātou pēheatanga. I muri mua atu hoki i ahau i te ou mea, nāku anō i noa atu tēnei, ā, kua manaakitia koe e Ihowa ahakoa tahuri ahau ki hea, ki hea. Nā, ināianei āhei rānei ahau mea ai hoki i tētahi mea mō toku ake whare, Ā, ka mea tērā, Ko te aha tāku e hoatu ai ki a koe? Ā, ka mea a Hākopa, Kaua e homai tētahi mea ki ahau, ki te mea tea mai e koe tēnei mea āku, ka whāngai anō kia tiaki au hipi, ka tika ahau ngā waenganui i tōu kāhui katoa ākuanui nei, ā, ka wehea i reira ngā mea whai tongitongi katoa, ngā mea purepure, me ngā mea pakākā katoa i roto i ngā hipi. Me ngā purepure me ngā mea whai tongitongi i roto i ngā koati, nā ko ērā hei utu mōku. Pēnei ka whakatika ai ahau e toku tika āpōpō ake nei, ina tae atu ki tō aroaro ki te utu mōku, ko ngā mea i roto i ngā koati kāhore nei e tongitongi, kāhore he purepure me ngā mea kāhore e pākākā I roto i ngā hipi he mea tahae tēnā nāku. Nā ka mea Rapana, Āe, pai tonu kia pēnei, pēnā, me tau i kī mai nā. Nā ka wehe a ia i taua rangi ngā koati toa, ngā mea whakahekeheke me ngā mea purepure, me ngā koati uhu, uha, e whai tongitongi ana me ngā mea pūrepūre, ngā mea he mā tētahi wāhi me ngā mea pākākā o ngā hipi, ā, hoatu ana ki rung, ki ngā ringa o ngā, o ana tama. Nā ka whakatakiwātea e ia e takiwā i waenganui i a ia, i a Hakopa kia toru ngā rā e haere ai, ā, ka whāngai a Hakopa i ngā hipi a Rapana i mahue iho. Kātahi ka tīkina e Hakopa ētahi rākau mana, he pāpara mata e Aramona he perene, ā, tihorea ana e ia ētahi tihorenga mā i aua mea, ā, ka meinga kia āta kitea te wāhi mā o ngā rākau, ā, e whakatūria e ia ū rākau i tihorea rā ki roto ki ngā hake, ki roto ki ngā waka wai. Kia taurite mai ki ngā hipi, ina haere ngā hipi ki te inu, whakahapūtia hoki te haerenga ki te inu, nā ka whakahapūtia ngā kāhui ki mua i ngā rākau, ā, he whakahekeheke, he mea tongitongi e pūrepūre i ngā kūao i whānau. Nā ka wehea ngatu ngā reme e Hākopa, Ā, whakangahia ana e ia ngā kanohi o ngā kāhue ki ngā mea whakahekeheke, ki ngā mea pakaka katoa i roto i te kāhui a Rapana. Nā kona ake kāhui, wehea ia ki te whanga. Ki ai hoki i tukua ki roto ki te kāhui a Rapana, nā i ngā wā katoa e whakaputua ai i ngā mea kaha o te kāhui ka whakatūria e Hākopa ngā rākau ki te tirohanga a te kāhui, ki roto ki ngā hake, kia whakahāpūtia ai rātou ki waenga i ngā rākau. Ā, ki te mea he ngoikore te kāhui, kīhai i whakatūria e ia nā i a Rapana ngā mea ngoikore, nā e Hākopa ngā mea kaha, Nā, ka tino nui haere rawa taua tangata, ā, ka whai kāhui nunui anō ia, me ngā pononga wāhine, me ngā pononga tāne, me ngā kāmera, me ngā kaihe.